Cere farar ukathaiye añár bái Muhammod Yasinore, Rohingya zati ókkol, cere farar ukathaiye añár bái Muhammod Yasinore Mog bagire di félaiye de. Añár báiye zeddúr fare eddúr Mog bagire fight gorí de asé, añár bái cere farar goillil goi, toi cere faijje de asé, añár báiyore de asé Mog bagire ehón gosái di félaiye mor báiyain. Ó báiyain, ó Rohingya zati ókkol, Mog bagire mor bái Yasinore gosái di félaiye de, mor báiyain, Mog bagire mor bái Yasinore gosái di de, cere faijje, cere farar ukatha Nur Alom hoó de, ó mor Rohingya zati ókkol, ó mor Rohingya zati ókkol, cere farar ukathaiye Mog bagire gosái di félaiye de, mor bái Yasinore, mor bái Yasinore gosái di félaiye de, ehón walla mor báiye binna ekkena gori hotá hoiyé niya. Maze añí Nur Alomor átor maze así, cere farar ukathar Nur Alomor átor maze así, en hoiyé. Tóile ehón gosái di félaiye de, mor bái bare ehón gosái di félaiye de. Ó Rohingya zati, ó Rohingya zat, ó Rohingya zat, ki mor bái bare kobul goijjó de Allah, engori kurbani lodde. Allah, jomat ibá di koumor azadi dibi de Allah, engori kurbani lodde. Allah, añárar bái Yasinore, ibár fúañti aró zedún sáti ól duk fadde asé, tará beggúnore. Ó Allah, añárar zedún, Allah, tarár zedún hoctó far, fottí ekkán hoctór maze tarár zibonor hotá husur maf gorí de, Allah. Allah, añárar koumor azadi ebbe hañsai far lager, Allah. Tui saile faros, Allah, sekenor bútore faros, Allah. Ó Allah, duniyar hono kúte adalote kessú no óibo, no óibo. Ó Allah, e fuare usila banai añárar juwan ólor kolbor maze tui gairot foida gorí de, Allah. Allah, añárar ma ókkolore lokkó lokkó endilla fuain kurban dibolla dil toiyar gorí de, Allah. Fura Rohingya zatire elan gorí hoó zadde, cere farar maze ekkán boijjal kenna tafan fura di félo. Cere farar maze ekkán boijjal kenna tafan fura di félo. Mog bagire, Mog bagire añár báiyore gosái di de. Yián kiyólla di de cere faijja tiyaiye? Cere faijja ziín niki fara ola accíl, añár bái héçe, e Rohingya koum boli, Rohingya koum boli zaiyóre foóñiccé goi de, Rohingya koum boli zaiyóre Nur Alomor góror maze, ukatha Nur Alomor góror maze, ukatha Nur Alome de asé, rakíyore Mog bagire de asé, dahai aní añár báiyore gosái di de. E ARSA, e ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, e cere faijja tiyare fura dita, cere faijja tiyare fura dita, cere faijja tiya, cere faijja bonco no táibo, cere faijja maigir fuain bonco no táibo. E tuáñra Mog bagir loi, Bormar zalem loi fight no goijjó, ziín niki cere farar maze manúic asé, iín loi fight goró, yiánore mari do, yiánore furai do, cere faijjare furai do, cere faijjare zolai do. Cere farar maze ziín manúic asé, iínore zolai do, iínore zolai do, iínore zolai do. E zedún ARSAr manúic ókkol asó, zodi cere fara zinda asé, cere fara zodi no furai no di zodi, raittó en hoddé óito gele, tuáñrar ARSA gorai hótom, tuáñrattú ARSA gora no forer. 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 Cere faijjaye ARSA de yián hoi fari, zettót cere farar ukathaye ARSA de yián hoi fari, endilla Mog bagire zettót gosái di faijje, fara cere farar manúic hín táki kittó, cere fara híyan táki kittó. E Rohingya koum boli, añár bái ikká zaf diyare uitté goi de, héçe añár báiyore dóri diyé de. E ARSA, e ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, honnot asó fúnonne,